full episode, Ilocano Love Storya. Kung naklakit din na saan mo apat ganti awis ko amang rabiita iti daytoy restaurant. Awan ti rason. Tapno payan ka, Rosilda. Saan ka kati amabain na makikuyog kanya? Dinto ta, parig na anak kan. Anya ko ma. Awan parikot kanyak. Agya manak makasta Reynold. Samay sa. Balo ka meten. Baruak met. Pudno matkid di. Di uray ibagada nga agina. Okay pala dayta. Yung tay aglola. Talaga lang ha. Malala, ituloy takit din timangan. Lumamis ang dagiti in order tama. Rosilda. Hmm? Oh, kalaata nagulimag ka. Kan napasang na ay ka man. May salang ti parikot. Wat naman purpuri-puri ti panunot ko. Oh, ano day ka? Ti anak mo. Ni Melissa. Ha? Apay ni Melissa? Saan nga ta nga agriri? Lumamuan na ti relasyon ta. Awan parikot iti dayta. Nabayagan na pimusay day di papana. Ikan maysa. At damat din iti hustong aydan. Amok amawatan na. Nga ta? Ken awan rumbang apagdanagam, Reynold, dear. Siyak ti makaamo. Actually, dahil ti magburburi-puri ti panunot ko. Ada ka mat gaya man, Rosenda. Wen manang, simangpot ka din ni Melissa? Awan pa'y mat. Oh, idasaran ka din? Ah, saanan manang? Nanganakon. Ay, talagan sa adiag nakam ti anak ko. Anya to rasan? Bimal balasangan na balog. Lakwat siya na ti amuna. Addan to daya no madamdama. Ay, apo, kasano lang atan ti biyag na. Manot tawan nan. Ngam di pa lang nakaturpos iti adal na. Sukat iti kurso na. Sa adadumat ti balog na. Siguro akat saan unay amadanagan, maipapan iti masakbayan na. Apay kit di na saan? Mang namnamalatan iti sanikwa anaba ti day di papana. Nga labit, dayta ti pampanunutan na. Maibus ti kwarta. Ngam ti adal, agnanayon nga daken ka. Amo na, adakkel ti tawidin na. Ta, bugtong nga anak yu iti day di Simon. Saan arasun day tamanang? Ulitek, ti kinabak nang mapukaw. Maibus, ngam ti adal, agnanayon ken ka. Wen met kiti Sige man manang. Mangyag kalaangan dito iti kape. Mabit lang nga ron. Wen manang, urayo ka sumangpot ni Melissa. Ta danapatag nga ibagak ken kuana. Makaturog ako na. Adala ko maibagak ken kuana. Ngam sa bagay. Urisan kun nga ibagaken kuana. Awan mabalin na. Anya nga minday ta ay Rosenda. Ta kasla na patag-unay. Maipapan ka di, iti panagadal na. Saan manang makiasawa akmanen. Anya? Nalawag tinangigyo manang intang. Kasta aya. Adaman gaya man panggap mo ang makiasawa. Nalpasan ti tulag mi kan ni Reynold. Agkasar kamin. Tapno makapagdin na kamin. Ay, iso Sige. Saan ko na mauray ti anak ko? Ken may sa. Ang mga nakainom man na sumang pati balog nga ubing. Sigurado kan, iti dayta apang nagdeng mo. Wen manang? Saan panakibiyang Ngam, anya? Ay, amuklatan no anya ti agay ay ayam iti panunot yu manang. Ni Reynold. Kataublaeng ni Melissa. dayta nga ron kat. Amangan no tila ang kinabaknang mo ti almanan na. Sana kasta mo ti panagkita ka ni Reynold manang. Sige, biyag mo dayta. Ngambalakad laeng ti may sa akabsat ti adda kanya. Tasaan ko akayat nga agbabawi ka iti udi na.
Apay anak kaul-ulimod ka, my dear. Madandalaga na kami. Pagtanakam ko, Ang mga nusan nga manugot ti anak mo iti plano ta. awan mabalin na. Kinapudno na. Saan ko anak uray idirabi iya si Mangpet. Kan nakaturong pa'y itay pumanawag. Balok namin nga ubi. Saan ko kaya ta siya ti pakaigapuan? Ti saan nga pagkinaawatan nga gina? Saan ka nga agdanag iti dayta? Ay sa awan maramidan na loan niya ti panggidag ko. Saan ko ang mawatan ti riknak? Madalaga na kajak mawatan. Siyak ti makaamo. Iwaksim diyan yaman amadi apang panunutan. Saan mo ang maikat kanyak tindanak? Saan mo ating lang tirik na ti anak mo? Wen, ngam. Awan karbengan na amang lapid kanyak iti kayat ko nga aramidan. Ta, anak ko lang. At dakin ka day ta. Ang dinak maklon. Awan mapalin ko. Tagagangay laing tibiyag ko. Ala, maangkan Melissa iha. Thank you, auntie. Auntie. Anya dyan bagayong itay? Inururay nak ni mamay di rabii? Wen, adda ka no napatag nga ibagana kumakan ka. Nasakit ti ulo. San mat ngaminan ang mamingga dagiti barkada nga ginom. Apay ngamin anaginom ka aya. Birthday ti may sa barkada mi, auntie. Sa anak mo't anak kapagkid-kidan. Kita iha. Amangan no sa balit ti masumok mo. Anya? Kasunugayam ti panagadal mo. Okay lang, auntie. Kita di mo babaybayan. Baybayan nyo man day ta atal-atal. Nga pala po na nga agad na. Bak nang kami lang harod. Anya? Sos, iha. Ti kinabak nang maibos. Ngam ti adal, agtalan na agkin ka tong palbihag. Ahaw! Adula amin kay ta. Ay, auntie. Amuyo ka din ang yatibaga ni mama kanya? Melissa, iha. Pagsardangan dak ka din nga agadan? Ay, awan parikot, auntie. Makaturpusak man kan sa anak to nga agrigat. Tasi siya nga agtawid iti sa nikwa ana ipundar day di papa. Sigun ken kwa na, uray saan na kanong nga ipakadakan ka kat mabalin. Anya nga min day jay, auntie. Makiasawa manan. Anya? Manang, magisagana kayo kit di man iti pangaldawan. Sige. Tay paborito ka masida manang. Kare-kare kan chicken curry. Ewan. Ay, manang ni Melissa. Simrag ka di itay agsapa? Wan. Naibagayo ka di ken kuanan ti imbaga ki di rabii kada kayo? Kwa. Wan. Imbagak ngamin ken kwa na nga inururay mo, taada na patag nga ibagam. Kasta ka di. Nagdamag, iso akapilitan nga imbaga ko na. Anyat ko nana. Nakigto. Idi kwan, timmalikudan. Saan ko nga amun anya ti makunana? Uray pa'y anya ti bagana. Sanak amalapdan. Agsarita kayo nga aginaa. Wen manang, kasarita. Ngam kayat naman wen no saan. Di na malapdan ti kasarmikan Reynold. Apay nga nawis nakmanan dito yung resto bar, Melissa. Adaman siguro ang parikot mo niya. Bad trip ngamin, friend. Di mo ko na di ka manon simrag iti klase. Sanan, naawan ganas kong hagatan. Kasana nakaturpos kay ti kursong nakastamat. Adun sa ti panaglanglangan mo, miti sisirap mo ah. Eh, saan man na dito ti pagsarsaritaan ka? Awan sir-sirpi na. Siyak ti masaysayangan, itigas-gastuson nga awan matserserbi na, friend. Apay ko mamasayangan ka, kat saan mo matakwarta? Anya man nga mina na ti parikot mo, friend. Ningarod mama, patrip tinamok ka nanti. Apay, anya ya tinamang may papan kini mamam. Pagsarsardangan na kanya gadal. Sika ngamin, adadot langan mo ngamti sa sarap mo iti pagadalan. Awan parikot. Agadalak manuan saan tabak ng kami mat. Kansak lang tagtawi diti sa nikuha na ipundar day di papa.
Matlagayan. Anya nga rin ti parikot mo ita. Makiasawa ka numanan. Anya? Dahil ka tinakabadtripan? Juan! Anya katawang dita, ha? Nay, awan magtakas na makiasawa ni mamam. Tabalo mo tan. Kan nabayagan na bimusay dahil di papam. Juan, ngam nakainganan. Kasapulan nati katin na kunaynay. Anya kan sa ubing pay ni mamam. Awang pay 50 na. Kumaa. Nukataib na ti pakiasawaan na. Masigurado nga ubing. Juan, kataib ko lang ti pakiasawaan na. Anya? Ay, sana all. Ay, day taman. Sama suruna. Sigurado ang nataar, friend. Ay, saan ko nga mo? Amo, kwarta lang ni mama tinalmanan na. Saan magsiguro, friend? Tauray mako na nga daan edad na. Napunggapay lang. Tay ko nada ah. May asim pa. May saka mga. Pudno ti magbagak namin. San abinaybayan ni mamam ti bagina. Kan addan amok akasta. Adda pay artista na kiasawa iti kataob na ti anak na. Isuda ah. Katiin na ti pambansang kamao. Ubing ti nakiasawaan na. Anya? Isungawan dakas na makiasawa man ni mamam iti kataob mo laeng. Mabalin lang ta, friend. Kas iti drama. Duming mabalin amin. Apay, Reynold, my dear. Something wrong? Awan. Adalang pampanunutek. May papalitin sitwasyon ta. Saan ka di akinunakin ka? Awan rong ba nga pagtanagam? Diyak maliklikan timang panunot iti sitwasyon ta. Imbagak lang arudan. Siyak ti masurot. When matungpal, ket awan makalapid kanya. Panunot man? Katayip ko ti anak mo. Kan agasam day ta. Nagdakkel ti ba ti tawenta puno idata? Anya ko ma? Age doesn't matter ako nada. Kan, saan langan na data ti kastoy? Adun. Kasmat lang iti lakay ang mga sawa iti ubing. Asino ti mamati? Nga ayat ti gapo na aginayat ka. Anya? Amok. Ure ti ipag mo ti anak mo. Sana mamati anapod no nga ayat ti rason. Kay nayat ka. Uray adayo anataangan kang siyak. Ibaga dakit ti ah. Di kinabak nang mula ang ti rason no gapo na. Apay kumaday tati pampanunutem. Ipag ko laeng dayjay. Awan karbengan na ang makibiyang kanya. Nang runa, no pakasignan ti puso. Rosenda, der. Dear. Gusto nga awan rumbeng apagdanagan. Kas na ko. Awan makalapid kadata. Agyama na. Simbangpot ka matlaangan. Pasensya kayo na, auntie. Nagkuyog kami kanininlin agayam ko. Kitaong ay. Ang mga no sa bali ti masarsarakan ditan. Naimpag kumano saan kaabalasan. Nidak pagkadanagan, auntie. Gaya, simangpot ka din ni mama. Simbangpot da itay. Ngam rimwarda matlaan. Simangpot da? Kunayo, auntie. Sino ti kadwa na? Tinobyo na nga ubing akataob mo laeng. Ngam natairkit di. Saan ko nga'y palubos, auntie? Tiyagpat dyan nga ay ayatan na ni mama. Melissa. Wan! Guwarta lang tikayat na kin ni mama. Nukas tamat lang aday talag balbalog ter aramidam. Isardeng mula ang ti agadal. Saan ka matlaang nga makapagturpos? Manon titawan mo. Saan na kapag parikutan, mama? Total katmak ng tayuman. Anya? Saan mo pampanunutan ti masakbayam? Saan na basta maibos tinaipundar day di papa? Unay ti kasta na panagsasaom, Melissa.
Adda ka dinaskan nga ibagayo, mama? Takayat da ka kasarita? Wen, napatigunay. Di ka di plano yung ama ki asawa manan? Wen, Katayab ko ka na lang, ti boyfriend nyo. Wen! Ipakatak man wen no saan ken ka. Mabalin ko malata. Ngam, tapnawan makunkunam kanyak ngaynam. Ibagakin ka. Nasa ukanyak ni auntie. Kataod ko lang. Anya ko maita? Patsin nyo ka di nga ay ayatan na kayo dayjay. Kwartaan na kayo lang. Ay ayatan nak ni Reynold. Jackpot dyan nga ay ayatan na kayo. Taadayo anataengan kayon. Ngamkit di, kinabak nang nyo lang ti kalkali kaguman na. Sana pud no dayta. Ha! Ura niya ti bagbagayo. Jackpot dyan dayta. Anya nga ron ti kayat mo mapasama? Saan ko akanunungan ti plano yon? Anya? Nalawag timbaga. Kanuray ni auntie. Di na ayaw nanti kinamaagyo. Sana kinamaag daytoy. Taagin inayat kami. Iswala dingitak, mama. Saan ko nga ayaw nanti kayat yu ama pasamak? Ibagak metken ka, Melissa. Anak kalaeng. Ket sa anak amalapdan. Anya? Kang runana. Awan karbengam amang laped iti panagragsak ko. Nawatam? Nung ipilit yu dayta, pumanawak ni tibalay. Oh. Anya? Kamsakbay ang pumanawak. Alaal kong titawid ko. Among kaditi sasawam, Melissa? Amok, mama! Kaya't naasawan dayta, saan ko akanunungan ti panakiasawa yung manan? Awan karbengam amang laped kanyak, ta anak kalaeng. Ken, apay, maited mo kaditi pakaragsakak. Mama, Ibagakin ka. Uray asino ti agdep-dep pa. Matuloy ti kalaysa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Among Pards, naggasat kalaunay. Rino, Man-mano agasat daytan. Agasam Pards, adda nasawam. Adda pa yung nanang mo. tsak magustuhan ti angaw mo, Rino. Raba ko lang, mat. Si kagadimat. Pudno ti kunak, Pards. Naggasat ka. Pudno amid yun adda edad na. Napunggapay laang. Pudnot ako nam. Nalailos ka. Saan ka di? Nga adda jay kanta nga. Agbabaketak. Sa bali mananti. Oops. Saan ka masaer te ibagbagak? Husto mo ti kanta. Ay, sana ya. Rino, Nalailo kan. Nadungo ti bakit. agpasumit kiti dayta. Taisot na gusto kang Rosinda. Kan baknang. Adot negosyo da ako nam. Anapanawan ti asawa na. Gusto ti ko nam. Saan aday ta tinangayatak kin Rosinda? Us. Apay, may saka kadimot ali mamati. Ana sursurok nga inayat ni Rosinda. Itilaksid ti kaddan edad na. Sorry. Agdwa-dwa ak. Nupay kasta. Sige. Patyan ka. Tanasingid ta nga gayam. Dahag kasakit di dayto ya. Agsubsubang samat dagiti aginan. Uri siyak. Amok asaan ko amalapdan iti kayat na. Biyag namat kit di dayta. Ken nabayagan anatay day di Simon. Kang runaan na. Saan pa'y mat ka iso tinataangan. Ken adamat nga raglangan na. Iso saan akong amas daaw no adalat ta gusto kan kuana. Saan kumamat akas kin Reynold? Akataublaang ti anak na. Saan nabali ko ma? Di pagdanagak laang ita. Ang mga no agrebelde ni Melissa iti kasta panggap ti inana. Kat ang mga no ad-addan asabali ti matumog na. Naimbag ko ma no saan ababai.
Sigurado ka iti dayta, Reynold? Wen tatang. Aring na ngay namon wenno nanang mo ti kunam nga asawa. Awan matparikot tatang. Tanapong gapay lang ni Rosinda. Ato pay lang ti abakan na ababalasang. No pintas wenno kinapungka ti pagsasalitaan. Una ang saan kanto nga tama sornon? No ibagada nanang mo wenno lolam ti asawa kasta. Kawat ti bibiyang ko ti tatang. Tasaan damat abiyag ti biyag ko. Ken ibagada laki di akwarta na laang tinagayatam ken kuana. Saan kidi apod no apanagaya? Kasi tinakunak tatang. Awan bibiyag na kanyak. Biyag kan pakasik ng tipusok na ito eh. No saan dapat siya nakasta? Awan maramidak. Pudno ti kunayong anak daklaan. Maawatan kayo. Tamok akasapulan nyo ti katin na kunay na iyo. Ngam kumamat. Saan kumamat akas kan kwa na akataib ko laang mama. Awan pilpilian niya yan. Nataangan man wano ubing pay no talaga nga ginustuda. Ali ko ma. Tapatin nyo ka di? Nga ay ayatan na kayo? Wan. Marik na. Saan ko apat yan, mama? Kinabak lang nyo lang ti almanan na. Nabayagan nga agam mo kami kan ni Reynold. Ken, mariknak ngay ayatin nak. O kasta, bulsak ni ayat ako nada. Taure saan nga agkabagay, mabalin na ta. Melissa, Ngamuray niya pa'y tibagbagayo, mama. Saan ko apat yan nga gayat kada kayo dayjay alalaki? no saan mo apat yan? Awan mabalin ko. Ulitin. Awan makalapid kada kami nga uray pa'y asino. Nabulsak kayon at talaga, mama. Melissa, Saan lang nga bulsak? Nagbalin kayo pa yan ang maag. Gapoy ti daytang ibagpagayo nga ayat-ayat. sumardeng kan Melissa. Ngam, sapay la ko, ma. Ta saan kayo nga agbabawin ton maduktalan nyo? Ngawan gaya man kwartayo. Kadinto nawan kwartayo. Panawan na kayo matan. Amok asaan akas ti panggap na. Tapulos at tinak pa'y dinawatan iti kwarta. Anya? Uray pa'y anya ti bagbagayo. Awan makalapid kanya. Sorry, mama. Ngam saan dak ama kong binsir, nga awan sa bali apanggap tay tse alalaki. Kandiyo lang am mo. Amangan no ada sa bali a babae ti biyag na, kan kataib na. Sa dino ti papa na Melissa anak. Amang anong sapulan na ka ni mamam. Awan bibiyang kwanti. Melissa, Kagkurak ni mama. Agaasam, napatpatag day dya lalaki nga misyak nga anak na. Saan abali ang mapukaw na nga anak na? Saan laki di day dya lalaki? uray siyak. Agdwa-dwa ak anapudno day jay alalaki kin mamam. Uray saan kumatakayan? Awan maaramidak. Agbali na bulsak ti tao nga agayat anti. Saan kumaaday tamot ti pagdadailam iti biyag mo? Napukaw namin pinsan ti ganas ko. Agpapan panagadal ko. Sungagsardeng akon. Anya? Wananti. Kaslawan ganas ko pa yung ngagbyag. Anak ko, saan ka kumanga agsarita iti kasta? Siyak ti madanagan. Wananti. Isama ka muditan. No niya ti mapasama kiti biyag ko. Siguro, damanan parikot mo niya. At angaron, Agurter kakit din. Kahit ko dagpartag. sigurado, parikot mo launay ti panakiasawa manan ni mamam iti ubing adayo ngam sika. Hesa. Masuron ka makiasawa manan ni mamam? Ngam sika, awan pa'y BF mo? Sumarteng ka man. Makarangrang ka. No niya laditan ti sasawam ako na. Ay, ba't punumat? Saan ka masuron alala, sumardan ako. Agurter kakit tiniti mainom kan pulutan. Mabit lang tagaya bakit waiter. Ha! Skies is the limit ita. Agbartek taging ga iti saan tayo nga amut lubong tayo. Unay na itan, talagang sakit yan nasakit tinaka mo Melissa. Ha! Awanan ti adupay at sao. Aramida mong ti pagpagag. Kat saan ta sumardang nga aginom. Aging ga iti saan ta nga amut lubong ta. Kaya't mo asawan manan, iti kastoy nga oras, awan pa'y ni Melissa. Awan pa'y nga ron.
Anyat orasan. Amang ano nagsasarak damanan kadagiti barkada na. Bayan nyo manang. Saan mo pa kadanagan? Adan nakam na. Amo na matantid dakas kan nasayaat. Ipagdanagag. Amang ano makasarak da kadagiti adik. Naimbag ko man no saan ang babae. Ay, awan maaramidan tayo. No dadailan na tibiyag na. Ay, kasanulaan ti masakbayan na. Manang, inted ko amin adungo ken kwa na sipod ubing. Di makala na ginawa ti biyag na. Idinatay ni Papa na. Awan sa bali anang ibukbukak iti panawan ko. Adaanan iti gusto nga idan. No di nak maawatan iti kayat ko mapasamak met iti biyag ko. Awan maaramita. Rosenda, Impaay ko amin ken kwa na ti responsibilidad ti maysa nga ina. Amoy rin taman amin apa nagdungo. Ngam kastakit din ti isubad na kanyak. Di nak maawatan. Apay, awan ka dit karbengak nga agragsak. Sige, maturog akong mana. No sumangpet, nasayaan. Ngam no saan? Makamun itibiyag na. Saan ko akasapulan ti tao adi na pulos ammo at alyawan ti utang na anaimbag anakam. sige. Urayak asumangpet ti anak mo. Saan ko abas tabaybayan ni Melissa? Napatigmet kanyak ti anak mo. Taimbilang kumet akas anak ko. Adto yung tigatas mo, Melissa, iha. Igupo mo, tanapudot pa eh. Sakit ti ulo kanti. Kasano, kasta unay abartek mo. Parbangan pa yan itaintulod da ka dagiti gagayem mo. Kitaam tadi kan tukot maisagmak iti kastangar aramidem balasang ko. Naimasan mi ngamin kadarino kanin tinaginuman ti. Anak, saan mo kumadadaelan ti biyag mo? Amokmat ka, tanti. Nasakit lang amin tinakam ko. Mabalin na katalikodan ni mama. Kapulang ti Daychay lalaki. Maawatan ka, ta napatigmat lang ti inamken ka. Saan mo akayat amay sagmak ti inam iti Daychay alalaki? Ubing pa'y unay para ken mamam. Ken narigat apat yan nga adda ayat anang begget kadakwada. Mabalin nga'y ayatan ni mama Daychay alalaki. Ngam ti lalaki, kwarta lang ni mama ti alalmanan na. Iti sabali abangir, maawatakmat ni mamam. Ubing anabalo. Ken sipod pimusay ni papam, impaay na aminan apanawan na kang ka. Auntie. Amok mat kiti nga awan maaramitak amang lapad iti kayat na. Wen, oray siya. Awan maaramida. Kinapudno na. No saan lang asikat ipampanunutot. Nabayag maten kat apim manawa. Anya? Saan ka basta panawan? Gapuman langan iti day di kabsat ko. Awanin day di papam. Nagkariak kan kwa na sakbay amagsat ti angas na. Asyak ti mang taripato kan ka. Kat saan ka apanawan kan baybayan? Auntie. Day ti mangigaw-gawid kanyak pumanaw. Agyaman na kanti. Taandabain ko. Titak panawan, auntie. Di kay madanagan. Adan pampanunutak. Pampanunutam nga? Saan ko nga ipalubos alukwan day ti alalaki ni mama? Anya? Amo, saan anapuno day ti alalaki kan mama? Kinabak nang lang ni mama ti kalkali kaguman na. Melissa, iha. Diyak ipalubos day ta, auntie. Apay, da kayo man ti pagdamagak. Mamati kayo anapod no day ti alalaki kan ni mama? No adadakas a panggap mo. Saan mo nga ituloy? Amangan no maisagmak kalaang. Di kay madanagan. Ada plano nga aramitan. Kitag man. No saan nga isina ni mama day chay alalaki? Anya? Wananti. Saan kumat ngay palubos ang mapukaw tinapundar day di papa?
Kadyak kayat nga agladingit wano masaktan ni mama. Gapoy ti daychay at tao. Day talaang to'y parikot, Pards. No saan na ka magustuhan ti anak na? Iso nga ro ti pampanunotek. Anya jay ko nam? Kataob mo ti kakaiso nga anak ti bakit? Isti kaayan-ayat mo kung ako ma. Uwan Rino, Napintas ni Doña Rosenda. Kaya't nasawan, napintas matlang akaskin kwa na ti anak na. saan ko pa nakita iti personal? Yung impakita na tinadawan na, nga di iti cellphone na. Kat gusto ka. Napintas ni Melissa. Kunakon ka. Sana kun nga agdo-ado pa'y. Napintas. Uwan, yung spoiled brat. Ado ka no't pa nagbalog na, nang ti panagadal na. Natural. Siyempre baknang da. Uwan nga taa. May sus, naggasat kan parts. Nukas ano, 1 stone, 2 birds. Anya? Dayta kinataar mo parts. Panagkunak, uray ti anak na. Agkursunada kin ka. Rino, Iso naggasat kalaunay parts. saan ko ang magustuhan ti kastangay bagbagam? Ay ayatik na Rosinda. Kat awan panggap ko amang rigpon kadakwada nga gina. Ngata. So, saan mo maibaga dayta parts? Nang runa ka. Sa ka Rino. Di na ipadpada iti sa bali. Buwan mo di tabagim. Iti kaano man? Saan kunto alokwen ni Rosinda? Apa asap sa pulam ni Mama Melissa iha. Kaya't ko kasarita, auntie. Kasta ka di. Ang mga nagsubang kayo man eh. Saan, auntie? Kinapudno na, agkid daw kiti pamakawan kan kwa na. Anya? Mas daw kayo siguro, ngampod na ti kunak. Apay. Aklo namon day di alalaki. Kas maikadwa nga amam, no pa'y kataob mo laeng. Pasat day to'y ti plano, auntie. Anya? Aramitit amin ang kabaulak ang mamagsina kadakwata. Kasta ti plano? Wan, auntie. Imposible ajak mapagsina ida. Katiti day to'y napanunot ko. Dito'y makita no kasanot kinapudno day di agigulo kan ni mama. Iha. Wan, auntie. Ulitak. Saan ko nga'y palubos aday di at tao timang pasakit kin ni mama? Nasaya at man, ta isakit mo matlaang ni Mamang. Nagamamiris kan nagpampanunota. Aging gay tinabukol ko ti may saap plano. Mabalin amaamuan, iha? Ladingit ha, kanti. Saan ko ang maibaga ngam agpaliiw kayo laang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, inururay nakgayam, iha. Anya ti ibagam? Masapul mo ka diti kwarta? Awan ka din linaon ti ATM card mo. Saan aday ta, mama? Pakawanan ta ko, ma. Melissa, iha. Naamiris ko saan gayam ang hustot inararamid ko iti kalabas. Iha. Naamiris ko ang husto kayo. Saan ko maitad ti pagratsakan nyo? Kan, awan karbangak amang lapad kada kayo. Tapno agragsak. Taubing kayo pa langmat. Kan nabayagan na pimusay da di papa. Amok akasapulan nyo ti katin na kunay na iyo. Panagkatsak maitad itilaksid ti pamatad ko kada kayo. Pudno ka di nagiti mangmangag ko kan kay ta, iha. Wan, mama. Kasi tinakunak. Maawatag. Kasapulan nyo ti katin na kunay-nay. Iso, sige. Si Papa Lobo sa kamakiasawa kayo, mama. Agyaman na kamaawat ang matlaang ti amin, iha. Wan, saan akon alapad iti panagragsak nyo?
Mabalin ka di, mama. Adda ko makintawag ka na kayo. Anya day ta, iha? Kayat ko amam-am mo ti agbalin amay kadwa nga amak. Sure, iha. Abayam, ibagak ka ni Reynold. Agyaman na, tapat ganyan kid daw ko, mama. Abay kiti na saan, iha? Maragsakan lakit din ni Reynold, numamuan na. Sige, agpaluto ak ni Antim iti pangrabian tayo. Ta dito yung mangrabiin ni Reynold. Sige. Kayat ko matamam-amot ayatin nyo lang unay nga uray kataib ko laan. O sige, iha. Uray kat mapanak ita iti apartment na. Urayag laangan amalpas ti trabaho na. Adagayam trabaho na. Wen, iha. Nababalaan ti sweldo na. Ne, may matrusyan na natin mawawag. Apa yun ta? Hello, my dear? Dear, adag dito yung apartment mo. Urayan ka dito eh. Ada na pintas nga ipadamag ko ken ka. Really? Yes, my dear. Good news. Kadang mo ka maragsakan ka. Oh, ano rita? Ibaga mo na. Surprise! Ano yan? Inton madamdaman nga ibagag. O, sige, sige. Agtrabaho ka kit din. Love you. Bye. Bye. Ano yan tati good news nga ibagbaga na? Iti da ito apang panunutan. Imposible asan ko mapagsina ita. Anya ka ding agpaiso ti planom nga aramidam. Makitam to, auntie. Pati nagagkadag iti takulap ko tay chay alalaki. Anya? Wan, auntie. Imposible adi maibaw inti matang na kanya. Melissa. Iti da ito kinapintas ko. Imposible amas pilyan na ni mama. Sige nga, Rod. Bye. Asino siya mawag, auntie? Ni mamam. Paumay da ka nun. Iso nga, isagana kong tilamisaan. Rugrugi pa lang dati, auntie. Puutin niyo ti ko na. Pag sinaag, dagitib to Amang ano maisagmak kamat, iha. Di kay matanagan, auntie. Siya, ti makaam mo. Kaya't mo asawan, Pards. Ikuyog na ka ni Gibalayda? Isyon ko na kanyak, Pards. O di, ma'am mo munti personal ti anak na. Kadwa na. Good luck, Pards. Saya ate, ma. Niya mo na saya ate rin nga ibagbagang. Isumot. Saya ate, tap na magustuhan na ka ti anak na nga agbalin amay kaduang amana. Ano yan? Tay ko na kon. Kasanon no uray ti anak na kat agkursonada kin ka. Ano yan? Nataar ka, Pards. Kat saan nga dayo ang mapasamak ti ibagbagak? Reno? Kita, kasanon no uray si kakat nagmaterik nam kinkwana. Ibagak matin ka, Reno. Dito mapasamak na ita. Saan mo maibaga ti kasta, Pards? Kat no bilang, mapasamak to dayta. Asino kadakwada ti pilyam? Ti ina, wenno ti anak. Tas ano, friend? Nakita mo ti kataob mo ngagbalin amay kadwa pa pa? Awan na pa'y friend. Gumimawa kita ni mama. Paumay na ka nun. Kasta ya? Kasanon mo ko, friend. Anya ko. Anya ka sa nun. Kasanon mo mat nagtirik nam ken ko kat madadaalan ti plano. Anya? Wan. Udno mapagsinam ida ngam da kayo mati agkatuluyan. Friend, saan mo maibaga? Takunada nga ron. Naangawon ni Gasat. Narabak dagiti pasamak. Saan, Hazel? May sa tipaggap ko. Pag sinaan kita, kat nututupan na. Kaya't naasawan, saan anapod no kin ni mama. Saan ko pa nga mo, friend? Ngam, kasla makikita kung dagiti sumangbay a problema iti plano. Oh, apay, Melissa iha. Saan ka magtinamangan? Mataramat kaya.
Apala ni, ha? Ah? Ay, awan, Mama. Pasensya kayo, nadala pang panunutan. Sige, sige. Ituloy tayong timangan. Wan, Mama. At to'y ti masidami Lisa iha. Amok a paboritom dayto ka. Wan, Auntie. Sige, mangalak lang. Mabait lang, Reynold, my dear. Siya kung timang karga di ta plato. Ayan. Ay, siyak na tanti, mangala. Siya kung di mabait lang. Siya kung timang karga. Napan ka din da, Mama, Auntie? Saan pa'y? Simrek da iti kwarto ni mamam. Amoy, Auntie? At damat laga ang plano ni Mama ama kay asawa pa'y. Nabayagan anatay day di papa. Iti pa'y kumaa. Melissa, naibagak matken kan. Imbukbuk na amin a panawan na kan ka. Kan dagiti negosyo ang napanawan day di papam. Auntie? Sika ti pinampanunot na. Isu adi mo babalawan iti dahi taabanag. Di may sa pagsurunak. Kataob ko pa'y mat nga ron. Isadyak patyan nga'y ayatan day che Reynold. Melissa, Ngam, ada pang panunutek. Kasi tinakunak. Aramidak amin akabailak tapno mapagsinak ida. kas itin ako na. Agannad ka taamangan no si Kate agrisgo. Manang, Oh, rumwar kayo, Rosenda. wen manang. Itulod ko ni Reynold iti apartment na. Kunak ano maturugan dito eh. Anya? Kunak man, Saan manang? Kasano maturog dito eh? Kat saan kami paimot nga agasawa? when matkiti ah. O sige, mapan kamin. Ni Melissa gayam. Rimwar. Rumwarak lang ang biit ko na naman. Anya lakit din day dyan nga ubing. Talaga abim mabaian abalog. Wen, sika kat sikan tulaan ang ti ayatek. Aging ga iti ipulang ko ti biyak ko. Anya? Tila sasawamit. Apay, di mo inayat imo ng asawam? Pudno, inayat ko day ti Simon. Kaskan ko na. Inayat ka mat, iti awan ka asping na. Talaga ka di ngay ayatin nak, Rosinda. Ay ayatan ka, Reynold. Sikat ti baro nga inspirasyon kan kired ko. Agyamanak no kasta. Itibiyang ko. Saan mo ang pagduaduhaan? Kasaan ang nakaskas daaw nga agayat? Tinataangan iti ububing. Kadadon ti kasta. Rosinda, Tinakaskas daaw. Kan narigat apat dyan. Katikasken ka nga ubing. Nga agayat iti nataangan. Nang runa itikas kanyak abakat. bakit ko nam? Wen man. Manon titawan ko. Nasurok a 40 kon. Ken kataem mo ti anak ko. Isungawan mamati nga agayat ka kanyak. Saan darik na dirik na Rosinda? Ado ti saguday mo. Nga awan itikas kadakwada. Punda day ta. Tauray siya. Nujak ko manarik na ti panagayat mo. San ko apat yan nga dakas ta. Nga agayat ka iti adayuan na taengan ng runano. Babae ang nataengan. Saan ka ko mga duwa-duwa? Naputno ti panagayat ko ken ka, Rosinda. Kasmatlaan kanyak Agyaman ken maragsakan na. Tainayat na iti baet ti kinapudno. Ang nagdakkel ti nagbaetan ti edad ta. Kasla imposible, saan ka di? Wen, kitagyaman ak matinayat na. Nga oray nagdakkel ti nagbaetan ti edad ta. Sana dahil ti mangupay kanyak. Nakasitin ako nak. Addaken ka ti saguday asap sa pulak iti may sa babae. Nga awan ka nagiti katayip ko. Really? Gwen. Ken, awat pa'y matidan mo ha?
Ngam, saan kanto nga ta maublag? No ibagada ang asawa ka lang aruden, kaedad pahit ti anak ko. Awan ti bibiyang day ti biyag ko. Periknak ti masurot. Saan at timakon hati sa bali, ti mapaturay. Agyaman nagtakas ta ti kinapateg ko ken ka. Nasusuro ka ngayon na yat. Gapot kinadungom kanyak. Gapot kinasayat mo. Adong tinaitultulong mo kanyak. Gaputan na singpit ka man. Ngam naman minsan. Makarignaak iti panagduha-duha. Gapo iti sitwasyon ta. Anya? Ngamin, amok nga adulatat. Mangubublag ken ka. Tanagayat ka iti kaedad ni nanang mo. Rosinda, saan ka di asay kamit lang tinagkuna? Nga awan lakay wano ubing? Wano bakit kin ubing itinagan ni Ayat? Wen, ken kunadag iti mananiw, mahiwaga ang pag-ibig. Aklonek. Ada pa nagamak ko. Ada nakabutan ko hadyak mahawatan. Kabutan, Taurean niya pa'y aramiden wano ibagbagam. Saan mo ang mapuna si ti panunot ko ti sawan ti sa bali? Nagro na ti pamilyam. Ni Melissa ang anak mo. Ken ipak mo. Akabsat na di asawa makunam. Kwarta wano kinabak ng mula ang dal almanak. ulitek, my dear. Saan mo ang panunutan ti sawan ti sabali? Bakit ang kit di kadakwada? Nagbidot da iti madi nga atap da. Uwan Rosinda. Kasta ti aramidak. Gaputay ayatin kaunay. I love you so much. Likewise, Reynaldo. I love you too. Pudnuan na taer, Hazel, kan kataib ko. Nasurok la 20 ngam adda plano. Anya rita. Aramidag ti amin nakabalak ama magsina kadakwanta ken ni mama. Tapno sublatan? Saan? Tadyak pa dyan nga'y ayatan na ni mama. Ngamkit di, kinabak nang lang ti almanan na. Ti sanikwa na ipundar day di papa. Banag, adyak may palubos. Ngata? Anya nga ta? Pudno nga ta nga awan pa nagkurso nadam kan kwan. Gat kunam anataar. Kan kataib mulaan. Saan to nga ta nga agtin nagakasta? Melissa, my friend? Awan. Awan sa bali apanggap ko, friend. Sige, agurder ka pa'y kit di. Uminom magpay sak agawin. Oh, apay nga umisam ka, ha, Hazel? Sorry, ngam. Agdwa-dwa sa iti imbagan. Imbagag nga. Ngawan rin namken ko na. Kunakmat nga awan, friend. Mabalingawan ita. Ay ngam. Ang mga numadevelop to Stop that, Hazel! Melissa. Sumardang ka man, asumana o. No di mo kaya't amairamraman ka akaluksaw ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Kunakkat, amarabyan ka manan, Melissa. Naginom ka manan. Sorry, auntie. Basit lang. Minum kami lang kada Hazel kan Rino. Bayat di panagsasarita mi. Kasta ka di. Mabitlaan, taitimplaan ka iti kapem. Tapno medyo mausawan ka. Sige man, auntie. Agdungo kayo kanyak. Nakaturugan. Tama ma? Anya ang nakaturok? Awanda. Anya? Rimwarda pa ila idisardam. Simmarunodakan ka. Gusto ka ni?
Ramin, awan pa ni mama. Sigurado ang maturugan iti apartment day di Arenold. Saan kong hamon niya pa iti sawak kini mama. Anti, saan ko na siguro ngay na. Imbaga ko na bakat sumayat. Ano? Kunak man no naawat mo ang makiasawa pa ni Mama Melissa. Awan pa ni ko. Tamo ka, kasapulan na ti katin na ko na itibiyag. Ngam, kumagat sa anak kaskin ni Reynold. Kataob ko lang, nganti. Uray ka anak ko. Ngam di ka matan nakasangpat. Sorry, tatang. Saan ako na nakapagtuloy? Biglamat kami na nagawis ni Rosinda. Ag-dinner kami kay Balayda. Kasta ka de. Puwentang. Imbaga ka no ti anak na. Kaya't nakamamam mo kan magkita iti personal. Okat, kasanaon. Saan matlangan a kontra kada kayo ti anak na? Saan mat siguro, tatang? Tanasayat mat ti panakilangan na kanya. Nasaya at ano kasta anak ko. Puwentang. Imbaga na ka no kini mama na. Tinan kontrahan ti pagayatan ti nana. Basta pakaragsakan na ito eh. Sa bagay, wan mat nangruna ka kunamat abalasa ganti anak na. Wan nga ron, tatang. Inapot no na. Kataab ko ti anak na. Di pa ikot talaga kasla anak na kala. Kaslakas tang awan parikot iti deta, tatang. Tinapatay. Ay-ayatik na Rosinda. Kastangat kanya. Ay-ayatin na klaunay. Ay, awanan ti may bagak anak ko. Tiag mo na ita. Kan, ata ka mo to iti husto nga ita. Amok nga mo mo to nakitaon ti nasaya at aparaking ka, anak ko. Uwan, tatang. Di kayo madanagan. Umay kami to dita balay. Sakpay ti kalay sa amin kina Rosinda. Iti kasta, personal amam-am mo yung tagbalin amanugang iyo. Oo, anak ko. Sige nga ron, tang. Kastapay. At dapay kami naskan nga ramidag. Kaya napuno na. Agrup-grupo atak. Tada pa paran may kina Rosinda. Oro-orayak lang dito apartment na pagnanaidak. Sige anak ko, agan-anad ka kumaa. Anyan. Manugang ko ka no. Amang inauna akla ang gamiso. Ag 50 akla. Din to tanasarok labasit kanumat a 40 na. Ay, hanya lagi din ti anak ko ya. Pulo sa jak namnamaan ang mga asawa iti arig na. Alanang na. Ay na. Budnon sa akin iti pagsasao. Bulsak ni Ayan. Cheske, saan ka makatulog? Kapungat tayo di pa nagkapikit si Mang Patak. Ano ti saan nga isisinay di panunod ko tayo Chay Arenold. Saan ko may lulawag tiriknag? Takamo tiro pa na. Kan, sana may lipak ti kinatayan na. Nga isutiam mo ka na gustuhan. Wano, nakakayawan ni Mama Kankwana. Nagsinatakin ni Mama. Kanya nga tama ti mapasamak ka ni Mama. Sigurado nga sakit tinakan na. Kat ang mga naglagingit. Katanya ti mapasamak ka na. Saan ko matakayat ang mapukaw ni Mama? Nagtatasan. Sana ka makatulog. Basta, awan makalapad di plano ka. Urayan niya't mapaspasama ka. Masapul nga agsinata. Namasapul ang karakariya. Arampitak. Kat nututupan na. Kaya't nasawan. Saan anapod no kini Mama? Kat day tanton ti panagsinata.
Nagsapa ka na nakariing. Nakariing kagaya man, my dear. So matlangawan ka na iti chibay ko. At nakabat kaya man iti kusina. Wen, okay. Itimplaan kan iti kapem. Nakasagaan mo tan ti pamigatan. Wow. Ano yan ang nagtungo tilab ko. Nakaragragsakat. Ta inayat nak iti likudan ti nagdakkel aba et ti edad ta. Manin? Tay taman ang tiba kam? Kuma, di nakto'y suksukat ken talikudan. Din tumapasamak day ta, dear. Numapasamak day ta. Isumatan ti mitya, ti inak ipupusay. Allah. Sasaway mo, my dear. Sa anak to ang mapukaw kan ka. Promise. Putnuti ko na. Abay kitin iti sarang sa bali ti panunutak. Wano pa kaburiburak. Saan ba't nga isurat pa kitinaak? Isumat. Promise, Lucinda, my dear. Putno akas la din nakapapati. Ngem, ay ayatin ka. Nga oray Mayo kundi siyempre ti kay Rigan ti data. Agyamanag, kati karik. Aramid kamin akabaila. Tapno mataginayon taayat mo. Oray siyak. Sika ti umunag kan mauding ayat ko. Nakasaysayat ka. Nakadungtungo ka kaming kanyak. Gapo tay ayaten ka. I love you so much. Kasta Ahmed. I love you to. I love you too. Love ko. Lucinda. Nagirot kit, hindi pa nangarakot mo kanya. Uy, sana ka makaangas. Kasta kayo ti pa nakayat ko kin kamay der. Tumpal biyak ka pa nakayat. Agyaman na kiti dahi tangayat. Katsan ka nagtanag. Subadak met dahi tangayat, iti awan kaasping na. Ikarik, ayatan ka, tumpal tanam. Ipaay ko tiraksak, akasapulam, love ko. Are you happy, my dear? Wen, agal na langit, tiraksak ko, gapukan ka. Lucinda. You are the star in my life. Don't fade. Apay nga agpungpungtot ka, Melissa. Anyat mapaspasamakan ka. Madin sa tiriing mo. Masuro na kadyak maawatan, anti. Saan kami na nakaturong? Apay, Mabuisit at nga rood, anti. anyat pa kabisitam? Dayjay abakat rosen ka. Anya? Taapay manan abermer ngasam ni mamam? Anyat na pasamak? Basta, masuro na kanti. Ay, kunak man no nagkinaawatan kayon. Nagkinaawatan? Nagkinaawatan kamin? Kat numayat mo, tipan nakisangom kadakwada ken Reynold. Aging gay ti jak mapagsina ida. Saan to ang mapukaw tiluksaw ko? Anya? Wananti. Numayat man ti pan nakisangok kadakwada. Pasat dayjay ti planok. Melissa, Wan. Ikarik. Pag sinaag ida, numaaramid ko ti plano. Ha! Imposible adi isina ni Mama dayjay a Reynold kunakmanan. anya itanday to'y ngar aramidam iha. Uray anyat ipagpagata. Saan ko apat dyan anapod no ti panagayat dayjay alalaki kin ni Mama? Kitaam tadi nakantukot kagura ni mamam. Kan amang ano maisagmak kalaan. Saan, anti? Imposible kunakmanan. Adin to maipaw ti matang na kanyang. Anya? Wananti, kat oras aking magat iti palabog ko. Nalpasan ti amin. Melissa, Nunas kan nga ramatak ti kinapintas ko. Aramitak, anti.
Tapno mapagsinak lang idakin ni mama. Diyos ko, anya da ito yan ang mapampanunot mo. Madanaganak. Ang mga maisagmak ka. Awan tirong ba nga pagdanagan nyo? Siya, timakam mo. At dan sa mga parikot mo tanagawis ka man nga agtagay. Sa anak la ko mga umayan, saan ka kaya't ngagsakit tinakam mo kanya? Awan, friend. Kahit ko lang tagaliwaksay. Tika di manan may papaniti panakiasawa pa ni mama mo. Tiga po na. Nasingit tangag kayam, Hisa. Awan limit kan ka may papaniti biyak ko. Wan? Agtalakat kan ka, friend. Naibagak pa yan ti planok para itiday chay Arenold. Talaga ka di nga ramidam? Wino, patuluyam? Wan! Kat... Salpag! Tsak pa lang arugyan ti planok kam agparikota ko. Anya? Oh, salpag kiti. Saan na kiti na nakaturog anang pampanunot itiday chay Arenold? Melissa? Ah, sige kitin. Uminom tan. Kaya't kuti mabartak. Naturong mangatan ni Melissa. Saan manan ang maibalay? Kanahilatan armuar. Madanagan ak itinasauna kanyak at plano ng aramidan. Kasano na maisagmak? Kasla maawat akong ti kayat na mapasama. Kasanong lumaylawan na wano tutupan na tayo kay Arenold. Kat pagrigpunan na idangagi na. Oh, aday ta. Adata ni tibatog tigay siya. So yan. Agyaman na, Kaysa. Naimbag lang. Magdagman niya. Pasensya ka na. Karena yun na sikat. Disturbo nga ay ayabak, friend. Nagbayag mata niyan tiya mga ilog at titigay. Katong torog ako. Pasensya kayo, nanti. Nalabsan naman ang team minum. Agyaman ak abalansang ko. Naimbag, taada ka anang itulad kan ko na. Naimbag ko na yun, tamak tinagmaneho. Narigrigat na isupay la tinagmaneho. Ang mga no saan kami nakadanon. Anya lakit tinday ito yung ubing nga. Ikandak man iti labakara kan hot water ta labarak. Nasakit naman ang ti ulo na makarinday ito, ante. Sige, balasang ko. Mabiit laang ta mga laak. Isu da ito iti ibagbagak. Kaslamot ta ni karkaro na. Dadaulan nan samot tan ti bagina. Di kay madanagan, ante. Saan ko abay-bayan ni Melissa? Tikang tamanay po diti FM Radio dati restaurant. Madlaw ko kiti. Tungkal umata rito Mayroon na mapatukar dita kantadir. Amangan mat no music of the week damot dayta. Weno talaga ka ay ayo damot tinasauak. Wenkit nga taa. Napintas nga ti lyrics na. Saan ka di? Wen, apay adi kamot makapanganan. Anya saan? Si kakit diya. Basit tikinan mo. Kasla si Bubusog ako na makikita ka. Anya? Makanak aya. Napakabusok ka. Ha? Ay, kaya ko asawan. Nakaragsaksaka. Panagriknakan. Kompleto man ang tibiyag ko. Kasing mangpay kay tibiyag ko. Ay. Una yan dayta. Rosinda, my dear. Pudnumat. Aklunek. Asipod si Minanday di Simon nga sawak. Gat. No ba'y ato na tawen tinaglabas? Saan ako na anagayan? Kas napay kitin awan kais kanan tibiyak idikan niya. Nilang amin Melissa ti pinampanunot ko. Rosinda. Tapno, mayawawan ko lang tila dingit ko. Impamaysak ti panawan ko iti negosyo. Dayawak pati palang ipatid mo kini Melissa.
Aging ka, anaam-am mo ka. Aging ka adimteng ka itibiyag ko. Ket, naikanak iti baro anam-nama ken rekta. Oo na yan. Alawan ka di. Mamatyakan kan. Pudno dagiti bagbagan. Sika tinagbalin nga inspirasyon ken ragsak ko. Malaksid ken Melissa nga anak ko. Dayawan ka launa itireta. In sakripisyo tiraksak mo. Wano pakasaknan. Kapoy ti anak mo. Pudno dayta. Nakinapudno na. Kasla nabambanugan tirik na. Ket, nakunak. Anya pa lang ti pagagawa ket nawadwadwad na ipundar day di Simon. When my dear. Samay sa adasurun ko. Ta, kaslawan mo't serbi dagiti ar-aramidet para kami ni Lisa. Rosinda. Ket ididimtangkan. Naikanak iti baro anam-nama. Isa, tinarigagayak manan ti agbyag iti napaot. Rosinda. Promise. Kasi tinaypagakan kan. Subadak na itang ayat na impay mo kanyak. Ikarit. Sa anak tupulos nagbalbalik. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaano nga tanga umay da Reynold kan kaduha na ti asawaan na ako na. Alay sa ganak at dumalaga ang manok. Isu ko matipartsak no bayta. Kayat na nga ta, dagiti kakastilag ama ka. Ken magustuhan na nga tamot lang ti uma iti kastoy alog ha. Na, sakla mo na. Agon uni ba ti cellphone ng pati na kadyak. Hello? Reynold, anak. Nakaawag ka ba? Tatang, kumusta kayon? Ay, nasayat mo, anak ko. Umay kami dita kini Rosinda, tatang. Kaanaw? Intol madamdamatang. Iso ay anak ko. Uwentang, dita kami amangal daw. Alang araw, partsak tayo dumalaga ang manok. Anabayagan nga impupog ka. Kaya't na kayo kano ang makita ni Rosinda, tang. Iso aya. Agad mayata, anak ko. Tamakitak mo't lang ang ti mamanugang ko. Uwentang. Sige. Dadalaing tang. Bye. Bye. Makitak mo't lang ang ti mamanugang ko. Ay na. Unay laki identika sa ti anak ko na. Mga asawa lang arudan. Kataob kon sapay. Uy, Reno Pards. Oh, Reno. Big time ka na, Pards. Anya kita big time mo. Unmot, anyat madamag. Nagpintas ti kotse nga, Pards. Kotsida, Pards. Agpainom ka nga ro din Ay, sorry pare Reno. Saan ta pa ang makasya tita? Adangamin pa panan mi kini Rosinda. Sabali at talaga tig gigolo niya. Oy, saan nakagigulo ta saan amang lukloko iti babae. Kan saan ko akwartaan lang ni Rosinda. Sana all, Pards. Imnon niya ti pampanunotem. Saan ko amaramit, Pards? Wow na wow, ano kasta? Pards, inayat ko ni Rosinda. Saan kat ati kinabak ng natal amanak? Imkit ti, sinurot ko lang ti pitik ti pusok, kendiktar ti panunot ko. Rosinda, ni Tatang. Tatang, ni Rosinda. Kumusta kayong tata? Daytoy, nanumula ang tibiyag may kabsat. Itibiyag tayo. Ken imatang ti Diyos. Awan na numuwen no nakurapay kan baknang. Wan matkid di Tao lang ti mangibagbaga ken manghusga itipada na a tao.
Ngam, uray kasanot kinabaknang mo. Saan mo mat ama itugot iti tanem mo? Kan, agsubli kamot lang iti tapok ang naggapwam. Putno day ta, kabsat. So, para kanyak, agpapada tayo amin nang runa iti imatang ti Diyos. Rosinda, sumrek tayo tinanong mga balay mi. Hoy, saan mo ako nati kasta? Saan ati balayo ti rinanta? Ngam ket di, kahit ko maam-am mo ni father mo. Ala, pasensya ka na, kabsat. Taba ko na, barong-barong lang ti pagtaangan may kumpara iti balayaw. Kas na kunak, saan ati kasasaad iti biyag ti may sa tao ti kit-kitaag. Ngam ket di, ti ugali na. Ita, saan ka pala nga naupay iti kinanong mo mi, dear? No day ti kinitag kan, nagrukudak. Saan ka kuman nga inayan? Wano, saan ka kuman akin nasiningad idi pailaan? Iso nga ron ngayon putnok kan katikas sa ti biyag ko. Ti panagbiag mi. Ti kinasingpat nga yung pakitam kanya. Kan, kunam, anapod no apanagayat mo. Tinangispirar kanya. Kan, nakatinagan tirik na. Ngem, amin na makakita kan makamam mo. Nga ada relasyon ta kan agasawa tanton. Di dapat yan. Nga ada na igamar nga ayat iti nagbaytan ta. Saan ta panunutang ti sawan ti sabali? Ti bukod ta abihag ti sangwan. Kan buklan ta. Kat, anya nga tanaragsak ko no maadaan tantupay iti anak. Saan pa ang nagpatingga ako ng ti panagpinulan mo? Kahit nasa wen, at dapay namnama, amadaan ta iti anak. Ay, pasensya kayo nanti. Nakadisturbo akam kada kayo. Pinaturog dak magtan dito yung bisa nagawid dak. Rebang nalaang intulod mo tigayem mo. Kan amok nakainom ka. Dinanggayak lang tigayong ko, auntie. Maawata. Anya ka titi imbaga na kan ka aparikot na. Awan limot kanyak iti kasasad na iti biyag. Amok ati panakiasawa man nun ni Auntie Rosenda, tiga po na akanayon nga agbartok ni Melissa. Ay, saan kung amo na anya ti ibagak Hazel balasang ko? Saan mimot nga rod amalapdan iti kayat na? Nang runa kanya. Auntie, Biag na dayta. Pakasik na anterik na wano puso na. wan matkiti Ngam ni Melissa ti pakadanaga. Amangan no anya ti mapasamag kan kwa na. Iti kanayon apanaginom na iti arak. Bagbagak mo't naman minsan nga uray kaluksaw nak, auntie. Ultimo panagadan na. Naliwayan nan. Ibagbaga na nga awanan serbina, tabak ng damat. Maibus ti kwarta balasang ko. Ngam ti adal, mataginayon nga dakin ka. Pudno day ta, auntie. Saan ko nga amo na anya ti aramidek kadagiti agina. Saan nga minamamati ni Melissa ngay ayatan ni Reynold ni Auntie Rosinda? Uray siya. Ngaman niya nga ron. Sigurado akwartaan kanulang day alalaki ni Auntie. Kat amangan no agbalaw to. Naibos ti sanikwada. Ngam awan mabalin tayo, Hazel, balasang ko. Ti pagdanagak, auntie. Iso ti plano na. Nga uri ka na may sakripisyo ti bagi kan dayaw na, auntie. Dahil tati may sa pagdanagak. Kasan nung may sagmak ni Melissa. Ay, bagbagaan tayo kuman ni Melissa, auntie. Saan kumat akayat ang maisagmak ti gayam ko? Dapan gaya man ni Hazel, auntie. Wen, masapol ka nung aday jay beauty shop na. Ay, kababain pa yan. Isukayam tinangitulod kanyak. Isupayan tinagmaneho. Auntie, Ha, kita am kumamot ti bagim. Saan mo kumadadaalan ti biyag mo, gapo kini mamam? saan ko nga mo, auntie? Ngamuran niya karamitek. Sana mapunas ti panagduado kiti day chay ari inol. No panunutam, talagaan nariga tapat yan. Kataob mo laang ti pakiasawaan ni mamam. Isungarod nga ramitek ti amin akabailak. Ama magsina kadakwada. Kasanon, no isuntumot ti pangguraan ni mamam ken ka. Awan rub ba nga pagtanagan nyo kanyak, auntie? Agyaman to pikit di kanyak ni mama, Nang runa no maduktalan na,
asa ni kwalang ni mama ti al-almananday chay alalaki. Naimbag, no saan nakakalukso ni labs mo no aginom ka? Saan may parts? Basta saan laki ti nalabas. Kasano nga ron ti kasaryo? Simple lang ti kaya't nakasarmi. Itilat na wes. Sa bagay, tinapatag at makapagkasar kayo tapno legal. Wen nga rot. Kasano ti balasang na? Umanugot iti pan na asawa pa iti inana? Agtukyat man saan. Awan maramidan na parts. Sa bagay, Kasi kikiti parts. Tagay kiti. Tasukunik na Rosinda no maramdama. Ag-grocery kami kano. Itit mi kinitatang. wow, sana all. Agasam dayta. Mairanod agraman pamilyang. Saan ko kumakayat dayta parts? Yung kagurang nakmet. No, pagkidkidak yung lapdak ti kayat na. Nagasat ka launay, Pards. Saan ko nga abuso na takinasayat na kanyak parts? Awan ang addaman damagakin ka, Pards. Ti ko mapudno ti bagam. Anyo dita? Pudno ka di ngay ayatom ni Doña Rosenda. Uwan Rino. Kasi tinakunakan ka na minsan. Talaga ngay ayatak ni Rosinda. Alakit, nasayat ano ka sta, Pards? No pa'y, adot sa lamamati, kagayatak kan kwa na. Ipakitak. Nga detakit bindot. Ken ipakitak mat abindot ti pamati da. Akwartalaan ti inalmanak. Anyat ko na, Reynold. Agadal ka pa'y? Wender. Kaya't ko ti mangala iti business administration. Tapno, ada knowledge ko amang imaton karagiti negosyo. Really? Ada short course para iti dayta. Tapno, ag tinulong tanto amang imaton karagitoy. Oh, nagsayatan no kasta. Saan ko matakayat nga agsiksik ka bilaklatan? Reynold? Kaya't ko nga ipakita ka damili sa akin kapsat mo. Abiddo ti pamati da akwartam laan ti inalmanak. Ada ka din ang ibagakin kay ti dayta? Awan nang iparupa kanyak. Amuklatan na kasta ti panang ipapanda. Mawatan na kumatir. Saan aday ta tinangublag kanyak? Tapno ayatin ka. Nariknak namin ti kinadungom kanyak, dear. Reynold? When? Isu-aso badakbat day ta kinadungom kanyak. I love you so much, dear. Likewise, I love you too. Auntie, saan sama na sa mga sangpat ni mama? Sing mangpet. Ngam, kasla nagsukat lang ta napanda sa ija ayan da Reynold. Kasta ka di? Panagkunak iha. Palugudam natan ni mamam. Taamok asaan taamalapdan. Auntie, Taam mga no pakairubam laang ti panggap mong aramidan. auntie, Anya no palubusam latan ni mamam. Kat no makitam to amadi, ay katiso saan to nakaskarina ng runa no nagkasartan? Isungaging ka iti saan da pa nagkasar. Masapol ama ipatungpal ti planok ama magsina kadakwata. Apang yung level mo iti anak mo. Aglaban ka ni manang ti kasarta iti huwes. Kaya't ko nga awan ti adu aparikot. Amang ano ti makunada. Siyak ti makambo. Okay. Nga madaplanok. Inton mapanagnakan da abidot amin apamatida. Isunto ti panagkasarta iti simbahan. Sige. Luan niya ti mo manasayat. Iso ti ramidan ta. Mangnamnama ka. Kukwam to'y puso, tumpal biyag. Aginggat umang-angasa. Pagyaman ako ni ditang ayat ngayon talag. Kininpay mo kanyak. Sapay la ko ma. Kasan kantong agbalbaliw. Saan to ang mapasamak na ita? Promise. Maragsakan ako unay iti dayta. Kinapot no na. Tamat na kati inaram ko.
saan ko anasarakan kadakwada, itikas itiimpay mo kanyak ita pa nagtungo. Kasta ka di. Wen, iso amang namnama ka. Ayatin ka tong palbiyak ko. Okay. Isaganam amin dagiti alikamam. Tamapantan ijay kadatatang. Isurrender tantoy apartment. Kay jay kan mansyon nga agdangay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti ko naman ak. Itulod mo dito dagiti alikamam iti apartment. Wen, tatang. Pag naadam nga rudag. Iti balinarusin na, tatang. Ah, makipagnaad ka ni Jay? No, saan kayo pa'y mat nga gasawa? Ibagak na ito'y tatang. Yun, saan nyo ko mga ibagbagay di sa bali? Anya day tanag ko. Nagkasal kami, ada kami laheng. Anya? Buhen, tang. Lupay kasta. Sa balin to kanulang ti kasarmi iti simbahan. Kasta. Sige nga raw, tang. Pagikarga pa itilugan ka rin ti alikamay. Sige nga rod anak. Kadwam ka din ni Rosinda. Buhen, tang. Kalpasan na. Agtaros kami iti balay da. Alang nga rod. O anya, mangisaganak iti pangaldawan. Saanin, tatang? Kumatang kami tulagan iti makan. Agpatik out kami. Sige nga rod anak ko. Aganad kayo. Masapol mo titulong, Pards? Saanin, Pards? Kabailak na ito eh. Agyaman naklangin. Sige ah. Pag naadam nga rodan, no isurrender mo ti apartment mo. Ijay balayin na Rosinda. Agdin na kayon? Katuwa na. Naggasat ka talaga, Pards. Ken, agikatag matin iti trabaho, Pards. Anya? One, Pards. Sa bagay. Uray saan ka agtrabaho kat mabalinlat ta. Saan, Pards? Nagpindot ka. Agtrabaho ak iti may sa kadagiti plastic negosyo ni Rosinda. Ken, agatalagpay. Anya? Eh di wow. Sana all, sana all. Nakalaki ni short course. Agtindulong kami aming imaton kadagiti negosyo da. Talaga? Talaga naggasat ka unay, Pards. Iswa, sayatam ah. Good luck. Ane, at na kayo ba't Reynold Barok, Rosenda Kabsat? Agasawa kami ka ni Reynold, tatang. Uhain, tatang. Manugang yun ni Rosinda. Ha? Sa anak ka di ama ikari ang mangawag kada kayo iti tatang, nga uray basit laang tigap titawen tayo. Ko ah. Apay kidi asaan? Sige, sige. Tatang. Agnada ko na dyan balay da. Wen tatang. Bareng madan kayo ti apo. Anya? Si Kaman. Noon niya latitan ti pagpagam. Alagat na sayat la ang ano kasta. Masapol amadaan kayo iti anak. Saan ka di man ang asumangpat ni mama, auntie? Saan ko nga mo? Nakipagnaeden iti dayjay agkigulo. Gigulo? Wananti. Kasta ti awag ka dagiti lalaki nga awan sa bali nga ramid dan no saan amang loko ka dagiti baknang anataengan. Huthutan da. Kasukat ti ubaw nga ayak. Maawat ako, Melissa iha. Kasta nga ta, ti panggap ni Reynold. Kasta ti atap ko, auntie. Kasanon no saan? Kaya't ko sawan, no napudno ni Reynold. Saan ko nga amo? Uray kasanot pa ng pilit ko amamati ti dayta. Saan ko amaalukoy ti bagik, auntie? Mabait man lang. Adda ka di pa'y masapol mo? Manang, agtugaw kayo kuma. Oh, aday ta. Kasla napatag-unay ti ibagam. Adda ka di parikot?
Awan parikot manang. Anya nga ro dita? Anya ka diti makunayo iti anag na eden ditoy ni Reynold. Anya kumano dayta ti pangedeng mo. Awan karbangak. Amo ka din ni Melissa? Saan pa'y manang ngem kasarita? Kat tinasauyo nga awan karbangan nyo. Pudno dayta. Kan isot kayat ko amang manang. Amo? Dakil ti pa nagduwa-duwayo kan ko na. Nga ipapanyo kan Melissa aparparaw paula ang ti panagayat na kanya. Tatila ang kwartawen no kinabak nang ko ti al-almanan na. Ha? Kuha. Saan ka ti manang? Saan? Saan nakasta ti pampanunuta? No pa pudno nga ada pagduadwak itirik na ka. Siya ti mangibagbaga manang. Saan nyo ko maapagduadoan ni Reynold? Tasyak la ang ti makarik na iti pudno amarikrik na kanya. O sige. Saan ko nakontraan dayta? Nasayaan, tay bagak kada kayo. Uray asino kada kayo kan Melissa. Awan makalapit kanya. Awan makatubngar iti panagkasarmi kan ni Reynold. Alakot. Iso Kang runahan ti amin. Nalpas ko na sinubok ni Reynold. No kasano kapudno na kanya. Ket napanik na ka. Nasaya at nga rod no kasta. Iso amanay pud ita manang. Agnaeden dito'y balay. Ket ibilang yun akab balayo. No kasta. Agdan na kayon, mama. Wen, ket pasensya kan. No saan ko ama ipasakbayken ka. Agdan na kayo? Asaan kayo pa nagkasal? Sana nakasapulan. Ta sumaron mo dayta. Bilibak mat kada kayo, mama. Talaga ana in love kayo kan kuana. Gaputan nating ngiting kunti kinapudno na kanya. Nga uray arig na ina na kayo. San kan akon dinaran iti kasta sa Tapudno met. Adayo tibaet ti edad mi. Ngam sana dayta tinapateg anak. Nabulsak kayon. Gapo iti pagpagayo nga ayat, mama. Wen? Agbalin a bulsak ni ayat ako nada. No ti may sang agayat, kat saan na akit kita ang ti pisikal alanga ti ayatan na. Mama? Saan nga akin ruwar alanga ti pagibasaran? Ngam kit di, ti kinasinaw ti kaunggan na. Ken, agpada ang makarik na kayo iti ayat. Mama? Naglasatan iti panubok ko ni Reynold. Ket, nalasatan na day ta panubok. Iso nga awanan apulos pa nagduadwak ken ko na. Sumaruno ka nun ti panagkasarda. No makapagkasarda Aniya? Wananti. Sakbaya mapasamak dayta. Napagsinak tuitan. Sigurado ka, Melissa? Wananti. Isa patak kada kayo dayta. Nga uray kagura na kanto ni mamam no maamuan na asikati na magsina kadakwada. Mabalin ang kuraan na kitidamo. Ngam kasi tinakunakon iti naminsan. Maawatan nan tumatlang iti udina. No maamiris nan at kalapid do ti panagayat na iti dayjay alalaki. Ay, aganad ka kuma, Melissa. Amangan no si kamot ti maisagmat. Pudnog kaya mapinagadalpay ni mama ti pag-alalaki. Ha, taytsaya ni Reynold. Akat-akal ngagpaiso iti daytoy may sakadag iti kalatakan ng universidad iti syudad. At tapayan pugod na lukan. Ha, talaga ang naulawan ni mama. Agkasa ta talaga day taat-tak. Biglang yaman ti awanan pain amanang kuntamay. Asit na, sakbay apagantarin na ti kotsena. Reynold, mabalin ka di sarita? Anya ti bagang? Mabalin ka di nga awisen ka iti dinner? Ha? Di na kumapayan. Ada na patag nga ibagakkan ka. Okay. Sa tino ti papanante? Mapantay ti may sa a seafoods restaurant. Sige.
Aday di corner ti Bonifacio kan Padre Faura Street ti Bagbagak a restaurant. Mabantan, Reynold. Manang, awan ka di pa ni Reynold? Awan pa'y mat. Kat uray ni Melissa. Tiyan mo kat... Aging kat alas 5 lang ti klase ni Reynold. Amang ano at dapay di magasan na ah. Padasak man nga awagan. Awagam ah. Ay, muon gay manang. Nakaluto ka din iti pang dinner tayo. Wan, kat linutok ti ko nam alutwag. Bulalo. Ah, sige manang. Kan kare-kare. Day pati paborito ni Reynold, manang. Isumot ti bilin mo, di isot linutok. Manabulan ang sipod nagnaid dito ni Reynold, manang. Adat pa nagkunamkan ko na. Awan negatibo ang maibaga. Agyaman ak manang. Katamuyo ka di. Dimor as ti dua ang negosyo mi. Sipod iso ti kaduak ang mga sikaso. Kasta ka di? Wan manang. Katamu. Dakdakkel man ti pagdurasan na. Apa man ang makaturpos iti kurso na. Kat mausar na ti inadal na para iti negosyo ang napanawan day di Simon. Nasayaat, no kasta? Ket adan plano mi nga agkasar iti simbahan wenno iti padi inton umay abulan. Sakbay ang madlaw ti inawat nga anak mi. Ha? Kayat mo asawan. Agdadagsan ka, Rosenda? Adday bagam. Ta inawis nakpa itireto class a restaurant, Melissa. Bayat ti panaglabas ti aldaw anag na edkan ni palay mi. Rinaam ko ti panangdungom kin ni mama. Amok. Sipod pa eh. Agdua-dua kayo ni kinimanang inday. Akwarta laeng ni mamam kal almanak. Nga imposible anapod no ti panagayat ko kinkwana. Takasano kumang agayatak. Taadayumat natataangan ngim iti siya. Nga arig na inak ni Rosinda. Saan ka di apod no ti kinanak? Reynold, No pa'y kasta. Sa anak anaw vlog. Nga ultimo gayem ko kat kastamot ti ikan kantyaw da kanyak. Nagasatak ka no. Taadan asawak. At damot tinanang ko kan lulak. Dagita negatibo nga espekulasyon nyo. Tiad adaan ang patibker kanyak anagayat kini Rosinda. Impakita kabidot dagita apa nang ipapan. Kat nagtultulo ti kasta apamati ho. Awan maramidak. Tinapatag kanyak ita. May pakita kabidot amin dagita. sorry, Reynold. Sorry for what? No pinanggap ko ti mang dadal iti relasyon nyo kini mama. Babaan iti napanunot ko iti awagas. Apatin nagagtirik nam. Tapno madismaya ni mama kat isina na ka. Nadlaw ko reta iti pailaeng. Ngem ore anya pa iti aramidem. Saan ka ngagbaligi? Gaputa iti likudan ti panakaamuyo. Agasawa kami kini Rosinda. Ano? Nagkasar kami iti huwes. Kat sumaruno ti panagkasar mi iti simbaan. Kasta? Wan Melissa. Kat ad-adapay nga ayatek ita ni Rosinda. Wan lumamam. Taadan bunga ti ayan-ayat mi. Ani? Really, mama? Ito da ito nga edad ko, maadaanak iti kabsat. Wen anak, kung nati doktora, menopausal baby da iti si Kugko. Mama? Ngam, naikadang mi kan ni uncle mo a Reynold. Imbes nga agkasar kami iti mabiit. Agid danton iti bunyag ti kabsat mo. Sorry, mama. Sorry iti. Di pa nang panggap ko amang rakrak iti relasyon nyo kini Uncle Reynold. Tatnagsina kayo. Ngambayat ti pa naglabas ti aldaw. Nakita ti kinasaya at na. Kanam mo ka naragsak kayo iti danana. Anak, sakbay nga intalik ko ti amin ken kuana. Ken nakikasarak, adiyo ang mo. Ti
tiningiting kunti ugali na. Ken, pudno, arik nana. Mama. Kadita, anya ti makunam, anak. Nagbidutak ka di anagayat, iti kataeb mo? No, Mama. Congratulations. Tiningiting ko iti husto ti amin, anak. Iti kasta, sa anak nga agbidot. Ket, kas, iti pagbutbut nga nyo. Amangan no makatumpungag iti mangibus-laeng iti sanikwaan na ipundar day di papam. Mama. Dili sana. Mama. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.